Чӑваш Ен Пуҫлӑхне политик пулма ӗмӗтленнипе кӑсӑклантарнӑ улттӑмӗш класа кайма хатӗрленекен Татьяна Владимирова. Пылак ҫимӗҫ калӑплакан фабрикӑна экскурсие килнӗ хастар хӗрачан шухӑш-кӑмӑлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑткӑс ӗҫ графикӗнче вӑхӑт тупса патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ӑҫта тата мӗнле вӑй хунине кӑтартмашкӑн Татьяна Владимировна Правительство ҫуртне экскурсие чӗннӗ. Таня шкулта 5 паллӑсемпе вӗренет. Ашшӗ-амӑшне кил-тӗрӗшри ӗҫсене те тума пулӑшать. Баскетбол, карате, ташӑ, йӗлтӗр тата велочупу спорт тӗсӗнче хӑйне тӗрӗслесе пӑхнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хастар хӗрачана ырларӗ. Чӑваш Енре спорт енӗпе аталанма ҫителӗклӗ майсем туса панине каларӗ. Таньӑн амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, хӗрача яланах палӑртнӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитиччен тӑвать. Ют чӗлхесене вӗренет, ӳкерме кӑмӑллать, кӗнекепе туслӑ. Паян ун пухмачне тепӗр кӗнеке хушӑнчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Таньӑна асӑнмалӑх кӗнеке парнелерӗ. Малашлӑхра ӑнӑҫу сунчӗ. Хӗрача ӳссен политик пулӑп тет. Чӑваш Ен шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ саккун кӑларма ӗмӗтленет. Ӑна вӑл ахаль ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлмесӗр йышӑнмастӑмччӗ тет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Сергей Адушкин.